Kal Temperaturen a ganz vill Schnéi si gemellt fir déi nächsten Deeg an dofir kucke mir eis un, wéi de Streedéngscht an den Asaz kënnt. Um 10 Auer de Moie sinn d'Camionen am CITA zu Bartreng gestart, fir preventiv ze streeën. D'Ponts et Chaussées couvréieren am Ganzen 3.000 Kilometer Staatsstroossen, dat sinn Nationalstroossen, Autobunnen an CRen. Dofir gëtt ganz vill Salz gebraucht. Also mir hunn e Stock vu ronn 20.000 Tonnen. Et muss ee wëssen, mir streeën all Joer eng Moyenne, kann ee soen, eng Moyenne vu 17.000 Tonnen. Falls et net duergeet, kann een ëmmer nobestellen. D'Salz kënnt aus Frankräich an Däitschland, geliwwert vun zwou Lëtzebuerger Entreprisen. Firwat benotze mir Salz an net dee méi ëmweltschounende Kräsi, wéi een en am Alpenraum dacks gesäit? Fir eis ass et keng Optioun, well éischtens emol fir dat selwecht Resultat ze kréien, wat mer mam Salz hunn, wa mer dat mam Kräsi wéilten, misste mer 4 mol sou vill Kräsi streeën, dann ass de Problem vum Drainage och op de Stroossen, dat heescht déi Kräsi ging dee verstoppen, dann hätt der an den Autobunnen hätt der op eemol d'Waasser wat net méi ging korrekt oflafen, dat ging zu geféierleche Situatioune féieren. Fir dëst Wieder ass et den Appell vu Ponts et Chaussées, just mat Wanterpneuen ze fueren. Donieft soll een de Streecamion weder op der Landstrooss nach op Autobunnschantieren iwwerhuelen. Dacks hunn dës Gefierer nämlech och nach eng Schëpp op der Säit an dofir net ganz vill Plaz.